Una canzone in gara per oggi, Come stai? Carmen Villani Come stai? Sto pensando che è così Che strano proprio qui Dove tutto finì Incontrarci così Quasi non mi sembra vero Forse sto sognando eppure no Sei proprio tu Sei proprio tu Sei proprio tu Come stai? Allora dimmi Ti hai pensato mai Io ti ho pensato sì Io ti ho rimpianto sì Ti cercai, ti cercai Caro Non so che dire Fatti guardare Non sei cambiato Come stai? Come stai? Amore mio Che gioia Ti dai Da ciò che finì Ho un grande gelo qui Che si scioglie così No Non è successo niente Questo tempo non c'è stato Ti amo come prima Forse di più Forse di più Sono che mi sentita Come stai? Sei Sei Solo potresi E quello che sia Un meraviglioso amore Che non vuole morire Caro Non dirmi niente se sto piangendo Fra le tue braccia Come stai? Da allora è passato tanto tempo Ma il nostro è stato un amore meraviglioso che abbiamo vissuto attimo per attimo, profondamente Poi il mio uomo mi ha fatto un grande rispetto E' partito, è partito per un viaggio dal quale non è tornato più Ma io l'aspetto, l'aspetto ancora perché sono sicura che tornerà E quando arriverà io gli dirò semplicemente Come stai? E' tanto che ti aspetto e tu lo sai Conosci il mio dolore Meraviglioso amore Che non vuole morire Caro Non dirmi niente Dammi le mani Ed in silenzio Per un viaggio dal quale non è tornato più Per un viaggio dal quale non è tornato più